Azul a papa. Azul a Lḥasen, ça va? Ça va. Lḥemdullah. A baba, mi ffɣeɣ ɣer berra, deg uportable, ttlaɛabeɣ leɛba-agi deg berra. Ɛedda nekkni d umeddakel-iw, iruḥ-d yiwen, yenna-yi-d, efk-iyi-d aportable-ik, nniɣ-as ala. Iwacu i s-tenniḍ ala? Cfiɣ yaxi akka-d, mi d-tenna s-tefkeḍ albaɛḍ i uportable-ik, ad s-ixdem ayen n diri. Tecfiḍ asmi i k-d-nniɣ, nniɣ-ak ḥader tettakeḍ i walbaɛḍ aportable-ik a Lḥasen, yezmer ad ikcem ar daxel, yezmer ad k-ixdem l'espionnage, ad iẓer akk d acu i txeddmeḍ daxel uportable-ik. Akka, tḥercit kunwi daɣen, ḥader i tettakem aportable-nwen i wigad nniḍen, laxaṭer zdat de la vidéo ad txelɛem, ad teẓreḍ ma tefkiḍ-as yiwen aportable, yezmer ad k-ixdem ayen n diri mliḥ, mliḥ, mliḥ. Voilà, yezmer ad yekcem ar dagi l'exemple, atah d asawen-agi. Voilà, akkagi, yezmer ad yekcem ar dagi, ad yexdem akka WhatsApp web. Voilà, ad yessufeɣ l'application-agi daɣen daxel uportable-is. Voilà, ad iskani. Voilà, ad yexdem akka, ad iskani. Ad iskani le code-nni. Ayen i txeddmeḍ akk deg WhatsApp-ik ar zdat, ad yuɣal ad d-ikcem, ad t-ittwali zdat-s. Daɣen, yezmer daɣen ad ikcem akkagi ar wabɛaḍ les discussions daxel, l'exemple la discussion-agi ad ikcem ar ɣur-s, ad ixdem akka, ad ikcem ar dagi. Voilà, ad ixdem plus. Exporter discussion. Voilà. Ad iceggeɛ la discussion-agi s WhatsApp. Ad nceggeɛ la discussion-agi ar Smaɛil Leḥsen. Ad truḥ ccɣel le fichier texte, atan akken i s-walim ukessar-agi, discussion WhatsApp avec, voilà, ad truḥ akkagi, d ayen tettwaceggeɛ, yezmer après ad ixdem akka, ad tt-isuprimi netta ar ɣur-s, voilà, supprimer. Voilà. Ata isuprimi-tt. Bab uportable ad ikcem ur yeẓri ara la discussion belli k-id-iceggeɛ-itt. Ayen i k-id-thedreḍ dagi l'exemple, akk, ata, akk ayen i txeddmeḍ akkagi, ad t-yaweḍ ar ɣur-s. Ata, ayen i tketbeḍ akka akkit, ad t-yaweḍ, ad t-iẓer akk deg WhatsApp-ines. Amek ad tḥarbeḍ akk f leḥwayeǧ-agi? Yiwen ur yezmir ara ad k-ikcem, l'exemple, al WhatsApp-ik, bac ad k-ixdem l'espionnage-agi. Llant les solutions bac ad tprotijiḍ le WhatsApp-inek, ur k-ikeččem yiwen, ɣas tefkiḍ-as aportable, ur yezmir ara ad ixdem leḥwayeǧ-agi daxel uportable-ik. Voilà, teldiḍ WhatsApp-ik akkagi, ad tkecmeḍ ar dagi, d asawen-agi. Voilà, ad tkecmeḍ ar paramètres, ad tkecmeḍ ar compte. Voilà, mi tkecmeḍ ar compte, ad tkecmeḍ ar sécurité. Voilà, ad tafeḍ tagi tensa akka, ad tceɛleḍ. Voilà, ad teffɣeḍ. Ad tkecmeḍ vérification en deux étapes. Activer. Ad txedmeḍ le code, l'exemple 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ad tɛiwdeḍ 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ad txedmeḍ l'email. Voilà. Txedmeḍ l'email. Suivant. Ad tɛiwdeḍ l'email-nni. Voilà. Sauvegarder. Voilà. Txedmeḍ terminer. Voilà. Ad teffɣeḍ. Ad teffɣeḍ akk syagi. Voilà. Akken mi tebɣiḍ ad tkecmeḍ, voilà, ad k-d-ixdem le code dagi. Ata, tezmireḍ akk ad tkecmeḍ, ad neffeɣ akk l'exemple. Ata, nruḥ nekcem ar WhatsApp. Voilà, ur tezmireḍ ad tkecmeḍ ar WhatsApp, ma ur texdimeḍ ara le code-nni yesseglin. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Voilà, atan tkecmeḍ ar daxel n WhatsApp-inek. Tagi d la solution, kagi, ilaq ad txemmem kagi i les portables-nwen akkit, wigad yettaǧǧan les portables-nsen deg uxxam, neɣ deg lbiru, deg uxeddim, neɣ ttaken-t i wabɛaḍ yessawal, ilaq obligé ad txemmem akkagi, lɛefs-agi i wen-d-nniɣ akkagi, bac ad tprotijim les discussions-nwen, neɣ les secrets-nwen daxel n WhatsApp. Nessaram-awen tfehmem la leçon-agi, tikkelt nniḍen ad wen-d-nawi la leçon nniḍen, ttḥadaret iman-nwen, tikkelt nniḍen, ncallah. Ma teɛǧeb-awen la vidéo-agi, abonnez-vous, txedmem j'aime, ur tettut ara, ḥader.